Saya selalu dihina-hina setiap harinya. Lalu sampai mereka membanggakan dan mengancam saya. Mereka mengatakan kepada saya, lu jangan macam-macam sama kita. Lu mau nyaman sekolah di sini, lu mau bisa kita nggak bully di sini, lu harus bisa melayani kita semua. Lu tahu nggak bapak kita siapa? Dia bapaknya ketua partai. Bapak dia DPR. Bapak dia MK. Lalu sahabat dari ketua geng ini mengakui, lu jangan macem-macem, bapak gua ketua partai sekarang. Bapak yang berinisial A, anak yang berinisial M mengaku dan mengatakan itu kepada Itu saya dari yang awal. memukul kamu, anak bapaknya ketua partai itu Dia tidak memukul. memukul saya, tapi dia selalu secara intens selalu membuli saya secara verbal. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.